dwi yn yr adran cynnyrch y gwaith llaw yn neuadd De Morgannwg. Bron ddoe pan oeddwn ni yma, mi wnaethon ni sylwi ar un bag arbennig iawn, ac oeddwn ni eisiau gwybod mwy am y person oedd wedi gwneud y bag. A oeddwn ni wedi dod o hyd iddi hi, Eirian Humphreys. Na'n da. Dinas Mawddwy. Ie. A da chi'n athrawes yng Ngholeg Meirion Dwyfor. A chi, eich gwaith llaw chi ydy'r bag am oes yma. Ie, bag fi di hwn. Wedi cymryd dipyn bach o amser i'w wneud. Ie. Ac wedi gwneud o fel bag, fel cool bag a deud y gwir, fel allwch chi fynd am bicnic efo fo, neu mynd i siopa. A pa mor anodd oedd gwnïo efo hwn? Yeah. Oedd hwn yn anodd, achos doedd ddim yn hawdd i fynd o dan y nydwydd y peiriant. Nag oedd. So, ond... a da chi wedi gwneud hwn yn bwrpasol ar gyfer cystadlu yn y fan hyn, felly? Do. A dipyn o waith cynllunio meddwl... Ie. Nes i gynllunio'r bag yn hun a gwneud y patrwm. Da chi wedi astudio ffasiwn hefyd yn do? Do. Be di dechrau'r stori yma? Gyda i ddiddordeb mawr yn sut ydych chi wedi mynd o'i chwmpas i? Mae yna fwy o'ch gwaith llaw chi nes ymlaen y fanna, ni weld hwnnw. Wrth y modd gwneud dillad, wrth y modd gweld unrhyw dilladyn sydd yn tynnu llygad fi. Dwi'n hoffi manylder yn dillad. Dwi'n fel rhyw bach dita nag yn anffodus. Ond dwi'n hoffi y gwaith. Gwaith llaw neu gwaith peiriant? Gwaith llaw, gwaith peiriant, un o'r ddau, wrth y modd. Ac wrth eich gwaith yng Ngholeg Meirion Dwyfor, mae rhaid dweud bod gwaith llaw a creffta wedi dod yn ôl. Ydy'r diddordeb di cynyddu, so chi'n dweud? O, di. Yndi, yn wir, mae wedi cynyddu llawer ers amser, na'n ffodus yr amser Covid gafon ni. Mae'r crefft wedi cynyddu yn fawr iawn. A phob math o crefft. O gwnïo i weu, crosio. Ydy, mae crosio. Mae crame wedi dod yn ôl hefyd. Ydy, yn enwedig efo'r bobl ifanc yn dydy? Mae hwnna'n beth hyfryd i weld yn dydy? A mae'r safon yma'n wych. Ydy, wel... Ydy wir. Dewch i ni fynd at gardyn coch arall gan Eirian Humphreys yn fan hyn. Dilledyn plentyn, gwniadwaith ydy'r dosbarth yma. Mae hwnna'n... I ddechrau, da chi'n edrych yn syth ar y pocedi yna? Diolch i chi. Mae gennau ddwy wyras fach, a felly mae'n neis cael gwneud ambell i ffrog iddyn nhw. A wedyn patrwm penodol neu'ch patrwm chi ydi hwn? Patrwm penodol hwn, oedd. Ond mae wedi leinio i gyd mewn cotwm ac wedi defnyddio semau Ffrangeg. Mae o'n sem wedi cael i'w just dangos. Chi ddangos hwn, y seams? Ia, maen nhw wedi cael, maen nhw'n sem cry blentyn, achos maen nhw wedi cael i'w gwnïo ddwy waith. Dwi'n gweld, ia. A wedyn, mae'r gwaith o gwmpas y gwylod yr ffril yma, a mae hwnna ar y gwddw hefyd yn dydy'r gwaith yna'n hyfryd. Diolch yn fawr. Wel. Da chi wrth eich bodd, o dwi'n siŵr bod eich hwyresach chi wrth i bodda hefyd. Dwi'n siŵr bod nhw'n ddigon o sioe. Faint i hoed nhw? Mae'r bach yn 5. Ffrog chi fydd hon? Arfer ffrog. Ydych chi wedi cael ysbrydoliaeth o fod yma? Fyddwch chi'n cystadlu eich flwyddyn nesaf? Byddaf, siŵr cael. Ie? Ynddo, edrych ymlaen. Beth sgynnoch chi ar y gweill neu ar y peiriant neu ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, dwi yn gorffen cod geia i ddyn hyn. Sut un di? Mae trefyn i'n lliw ar hwn, a'r lining mwy a flashy allu ffod. Ffantastig! A ydych chi'n gwneud dilladau i bobl eraill? Dwi yn, ond mae'r amser chydig bach yn brin ar hyn o bryd. Newch chi hun ydy, pleisio chi. Ond ydych chi'n gwneud dilladau priodas, dwi'n meddwl, ydych? Wedi bod, ynddo. Ydych chi'n lwcus iawn yn fedrus efo chdi lo. A llongyfarchiadau mawr i chi ar eich gobla. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n fraint cael clod yma yn y sio. Wel, mae'n digon o ryfeddod. Yndi. Diolch i chi. Diolch.